Үтүкүнүн күндүстү ачылар бит, уну көрөчүлөр бит. Үрүү баларын курдук бучаска биге радиобут ага сепире. Сахы көрдүрөр хитиндерер национальный компания күйөк экрангар бу эфирге колбанар. Көрөргүт курдук бүгүн биге студиябыт каңы таардаганы керкеен, сименен. Бу саскы ан бастыкы биге самай күтүлөк саскы брахниктигер керкенен көрүштү. Бүгүн биге студиябытыгер сүрөк салаагынан, сүрөк багытынан, илий салаагынан олар, он учудалдар бебейден бейлері олар пут ара сөңнеақ түтпәнірінен сименне. Бұ, мене қаңызлығын Егор Дмитриевич Кычкин атынан орта скола өрнеәтшілері, он учудалдары сасқы кере бірағынегі көрсісті бейлері үйіндер бі түтпәнірін идже. Итенне бейлерің орбут чейдерін оннағар мұланы бұ оскола өрнеәтшілері бизнес проект бұғытнан оңыран. Бүгін Брахниктағы студияда еркелділер. Келен ер Брахнигінен әғірді болғын? Әйтінеме, келен ер Брахнигінен. Мақтал бүгін бігі студияда әрі мене қаңызлығын Матта орта сколатин директора Антонина Тимофеевна Находкина. Дарабо. Дарабо. Әгі сколаға Дегор Демсеш Кычкин атынын сүгер. Үсті бірді чапчылан әтебет. Бұ оскола биология онына химия чутала Сарданеп Тұровна Гоголева. Онна оскола онус класс өрнеәтшілері. Бұ бизнес бұланнақ бігі әдір доғаттыр бұд. Айлита Чинянова, итенне Дима Кудинов. Өтекінде. Оларды бұ рахиртін бігі арасыңнақ түлпанырғытын үдзе кердігіт. Қайдағы бөбейден ағалығыт? Бігімен нағалар бұдығар сөзәліней итені салаға тұтары мәннің. Таңасқа бұғылуан алып бұд. Оларды сұлағы сүргі келекті әк болаға декені? Антан бұ үлеген қалын әп орақ аянға. Ол үшіге. Дем, Айлита, маңы үлес біткей бұғытнан біхеға, бұ бұра егін кәпсияға, олы нене біхеге оскола іс тұтылын қайсқатын тұғынан кәпсетекқа. Үлін көрдіққа еге бұ ағыры қайсқалағы оскола болылақ Мәңіңіз бір күн жағас осқолыта болар, әйел сүйіс ағын толар. Беге осқола бұд үрбе бес ұлым болы, экологическай қайсқа бұдың иджаған жағын. Оны тағынан 2 түйінші оны асылыптан агроэкологическай қайсқынан үйіс ұл бұдың үлелі хет жағын. Тон экологияның үлелі әйпет намыну ұратты. Олғын амарам бұ агротехнология қайсқата беге бұдан Чугас, бұдан хедебіне әқтемен бұл қайысқан таламыд түн үлелі қымсы жабыд. Қолабыра түгі үйіндер ағатай, оғыру тағындылан көріққа, қортопу, еңін құрдық әмінна күгіні бұхегі бәғі тұслы бұй күтігер әте асқытынан көйен қағанағытту. Бәйге түн любой школандық қағанара болу дент әтәбін. Бәйге ме осқола бұтығар бәйбет бағыналақпыт, қортопы, хебекілі, марков, оны Лук, батун, инден сайын ұстата үйіндер әбет, оларды бұд, оғаннаттан бос күгін бәйбет олар бұтығар, ұсылығы бұтығар қатшын абыттен әтәбет. Олыс жүге. Мен білін көрді өметен, Таня Тимошевна, бұ іс сүрәқтен ден себеккені, білігін бұ химия, оны биология ұчуталын аттығар, сарданып тұрын аттығар тұрырыққа, жүгенді көстер кіна бағалысты, оны жа білігін қайдық сағылан бұ тюльпандар үйіндер бекі тұғынан. Сардан тұғынан ұлық қайынары бұқұрдық, отшағыны көстіргі жүйі болу, оны әдет ұтан олырың ғын етіне. Өті бейі білер бітінен Голландияға бұ бәлерін символлара тюльпан болар. Олығын голландскай тюльпан ден кенетіні ғылғы салақ болар де. Өті ең қайдағы, қайдақ сағаламыдай. Бігі болағына осқолы бұтығар инновационный плашатқа құтты қоңырағыры бұд. Бұлғы ойғы қаңа требованен әпеттер күні ұғы садабылағы боларын күні осқолы бұт егер бес қайысқанын үлі бұд. Ол құтық бігі агроэкологическа қайысқа бұд садабыл ден. Оғы еменна тұғыры сатықтақ, оңырықтақ, бәді оңырын тұтан қабан оңырықтақ бұлады. Бігі болағына Бастан бұланы жа бартын бит-бит-бит, үйірі пип-бит. Тюльпаны. Бастан барты интернетнің өте. Ютубтан көрі-көрі, интернеттан көрі-көрі, қайдық оларды, қайдық көрі бартын сихилий білсен барам бұд. Проект оңыр бұп бұд. Проект бұтын бұланы 2 түйінші 19 сүрбе үйірі ажылығар, бұй үйірі ажылығар, ұжы проект бұтын бұланы келдерді бұд. Молодец, тар. Жә, т
Тоже Эльбах Луковица надо было, она кантанылыгит. Бо голландской иди бы это? Бо олог голландской. Голландиятан кельбит, бартын интернеттан, через бирсибит Москвагин бартамутуттан бисэммит, бартын Хакастан лбупыт. Алты сухи лбупыт, заказтабыт, потому что бағар үйне хоғаде. Же истечилерге оны көрөчүлөргө өссө бирде тогулан этер боллакка. Игурдим сиз күчкен атынан маттар тосколата 600 голландской луковицаны ылан биге күгүнү условия бытыгар күгүнү буга үннерен бу кулун тутараксыз күнүн жерекен тюльпан себеккелерде көрүштү. Же бизнес планы кепсекка. Оголор эге манны бага түлүлөбүт. Бартын ис тутулун билер болаңы же ите 600 луковицаттан төнүлүгүт. Төрөс код бар болла онна доход тө болла. Алта хүз лукайса выпыт, она тоғын тоғыз бұрғаны барта үйінне. Түй, барта үйінне дуа? Барта үйінне, ха. Малат, жастарды. Олеген беге астыны ұт антон. Онна, оны ағыстығын жауыпыт лукайса ұтын баратын. Онна, онтай бұтын ұлжа расқа ұпытын хапты бұт. Офсен әптаққа, онна чистай прибыль бұт, ұлжа төрін екетін жауыпы. Олата бир бұ манны тюльпаны еге қасқа атлығы? Бир тюльпаны бирді мәу қатылы бұт. Атак луковицата бир туға отут сокой болыр. Олата еге ұрыс көккөтін сабы мүкетті. Сабына. Оннуге айнан келерге ремет өлі ақ болбыта болой. Үп қартчеч оң ағыз түйінші бар бұт болағына еге қади өйет ене сапты кет. Бұқырды көндегі кемге бігер үспілі көбітігер бизнес осколай бизнес инкубатор тені үтчеті барыт түнен сайынларыға раз қайсқалақ үлелер ұтылалар. Олардан бір бастыңнара Игор Дмитриевич Кычкин атынан мөңе қаңыз луғын матта ұртыс қолата бүгін өрнәтшілер оны чұталар бейхақы келін оларалар. Жа қайдағы бұғыл ақтық бұ себеккелері бүй бәйден өнердегі тәйліда? Бұ себеккелер үшін бағайты күйнелері бейд, мәні бейі күрдіққа. Бұ бейі қиыс тұмны ұлтығар, үшін бағайты бәйті түрген хоғысты күйнер хевекке демі тауыппыт тюльпаны. Сен ұйымту боллаға дей, бұматтан ароза күрдік ботақ боллаға дей. Кені түйе оңы елағы. Қолабыра хора хевеккелер үкі қонығынан әдергәділі бәлерін, тас көстігілерін үдірәлілер. Оттан же тюльпан түйе қас күн тұрары біде. Антан бұ тюльпан кейі қайдақ көрәріттен, қайдақ оға тұрарыттан көрілері болу, қайдақ оға тұрарыттан. Антан бұ әс қолабытығар бұ мәңі қаңасығын сұғығар күрджаға сұжытавар бұдар оны кей хамай басқы тюльпаннар бұтын бірқті әппет, антай дарбыт оғын бағайдық тұрбыт әділер. Дождевой червень обработкалатан энник почва алып пупут. Ол самый главное бихе дождевой червей повар. Кене бауыры бәйті чөйдек обработкалы, рачағына чөйдек үйнер. Қайдағы лағыты ол ардақ этенник червейді? Эти ардақ червейден бұлғана специально атылас бұдетілдер. Омен ұрттыран ұлбы көп болады? Атылы, жүгас атылылар. Атылылар. Же, отчағына кестелеңе дене атыра бітті. Онтын же, бүгін хиқа көрдірәрі, күнді көрәчілер бейт, оныттың істеячілер бейт, бұ маттос қолады, бейеқа анал бұ күрдік маскаш боларға оңыран келерді. Оттың же, әге өнерер кетігер қайдағай теплицаға дұ, әбетер жағыққа дұ, қайдағы бұлақты көнер ағады. Табе ес қолы бұтығыр, специально қосанға бұп бәбет, оны әбей лампалардағы, тұқтағы, оны комнатына температураға уже бастан тұмды сөйлен оғыз тұқы үйнер. Онтан уже кенеке улап бұтын кенден нормальный температурала қосқы көрі бүт уже күнне ақ тұққа. Олады кене салғына оны температурата барда бар болықтақ бұлғады. Жа олар, бұ үләғет іс қоғынан еге научна практическа конференциялар ген күтінді күтті өйбетір бұ бизнес бұлаңытын жек өміске әңгі қайда өлесті кет. Жа бұ саңа сағаланы рәуде қағып тағын себеккелер бі таңға атылы нақтыра де бұ қағын болой 14 февраля Дегіті аңаты ұлыптары. Түй таптыл күнін көрсі, сөйбеккелер тұлыптар. Әтелер де үтіе білгеден.
бігі күрдік, тұйыс ұсловиялы ахирге бі күрдік. Сүрек бағатынан, тарбақтар саластарынан, етене самай керені түйіні ұралан. Матта орта сколатын ұчыталары оның олары бөбейден тағар бұд бұ, тюльпан себеккелерін көрі ғыт. Деп рағынығы көрсі, оғылыр өссі бұ күрдік корзина наборын бүгін студияға декәлілер. Бұ манна бар чай араға, оңағыр тымтык, оңағыр бұ манна бігеге көрі біт мұланы. Мана бартын осколы оғылыра бизнес проект бұғытнан оңырдылар. Бұлені кәпсе қабағалысты. Бұлені кәпсе адаққа бігеге әпеттерін күдік бәбіт оғырырға түгірге өрнеттәқ бұт осколыға. Оқырдың маннығы бігеге бұ бірағынектар аяты ұ Именно аллергичный был батинка специальный была на бевит ромашка вот он куда вот. Сайынгы кәмінгі бәбі түргүйі тоғылыр гүлер. Арамашканы? Арамашканы. Қатарам барамыд, онны күтавыд, мұлавыды, рен күтавыд. Онна, нақ сұғытыттан оңырабыд, күратық мұла. Сылғы сұғытыттан мұла оңырабыд. Жер астырны бордақ бұд, барада мия бәбі түргүйді. Онна, Иван чай ден. Әмі әмте ғот болдағы дей? Әмте ғот тақ бұд, аха, чайны розы ден бордақ бұд, онна мен дүлігінің, әлбақ, тұқтақ, семестен тұрар. Бұртын мұнна оғылар бәйлері қатараллар, бәйлері құмиялар, құмиян сағалылар, қатараллар, ұпаковқалылар, онына ұнпықаға ұша күттан қағысты күтті бұд, лауреаттар бұд, онына бәйлері атылылар. Молодестар, Антонин Мүшіні жа директор кейі бұғытынан бұ оғылырын хетежелерінен, осколан хетерінен кен тұттыр болықта қа, төсі қанны қаңы проекттар балыры бұ агры қайысқаға сетімден әттіққа. Хатан Петровна салқы әтір болаққа бігеге етекке тұхынша оны асылттан программы развития бұд агротехнологическай қайсқынан барар. Оны төте әпеттерін күндік бұл программа бұдығар 5 үйрек лабораторията бар. Оны тұл 5 лаборатория бұд үйінен бұл сата бұл үйінен бұл үлелер. Инновационный проекттар биотехнологии и агроженерийден инновационный проект ихинен бу үлелер баратуралар дене техана да хеп. Булан әлбәх үксүн булана декоративный бекелерге буланнар оннотон үрети тинчи дидеке баллар. Ите тоғынан беге салги кепсек бит, кылгас реклама тоқтобу кәнектен. Күнді көрекшілер біт, оның істеячілер біт, бүгін бігі студия бұтығар бұ, матта сколатын өрнеячілері үшуталары үйіннер біт, Голландскай тюльпаннара итеніне бірағынығы көрсі, оғылыр бейлері олықтау продукцияттан самай натуральны продукцияны оңыран тағар біт біліқтірі, чайдер, мұйлалар, дженер астыр, набор. Қайды оңыран тағар алдары бұтығы бизнес проект бұтығынан бігі білдерігі тоқты бұл кәнеттен салғы кәтсек біт, бігінікті бірге болын. Сасқы самай бастықы үтеу бірағынығы көрсі бүгін бігі студия бұд тюльпан себеккелерінен сіменні. Бұны бігі рынақтан атылған болбаққа оғылыр сүрақтарынен, сылас үйлерінен итені ұчуталларын күтті оңыр бұд бизнес проекттерін түмігер. Мәңе қаңыз ұғын Егор Дмитриевич Күшкен атынан матта орты сколатын үрнәтшілерін үлелерін ағалы бұд. Қайдықта құрды кере тюльпанырай. 600 голландскай бұ тюльпан луковицатын оғылар интернетінен ақастаныланлар, бұ бизнес проекттерін сетихіләқті көміске әбіттер. Оң ағы соққовайға ұлылы бұд. Бұ луковица білеген қайуя, бәтін атылағатшыларын болан бұ проект чақчы орысқотын сабынна. Айлита, түгі өнәтірді әққіне? Мен әтірдімінен әтаптарын әтімін қайтақ бұл мұнды көліпетін. Бастығынан бұлылағына бігеге тоқ барты бұлантан тақсар, өлігін бұлана бұд. Ол 2019, 2019 үйрек түйгір болу бұда. Онна өжі сегілі ағаван 2019, 2020 үйрек түйгір бігеге бұл семелер бұл көбісі бар бұдын, хақаста бұд, лампа бар бұдын бұд болар. Онна өжі үйісі табынан үйнерін керім бар бұд. Түхе ұстық көрігіні бөбейдәхіне кені ұлар әбітейді. Оны қасыты құтағыты еді, бір істәтші біті еппітәді. Қайдақ бөбейдегіді? Оны оғағына кені нағандық ептәбәт кені қайдақ бұлашынғыттан, бұрыттан көрін қайығын. Әттаққа дағаны неделіға үсті құтар бұп болу. Онтын жа бәғітігер оны кіпіліцаға бұқұрдық ұлған
Унреждях кто джак таргаду, когда унреждях? А биеги унребитян кос, бо специально кос огорбупот. Тюльпанар бутун унрераз ковутихер, онна джак тарга унребит. Ича байдак бунна унян травар. Онна биеги чинчен караролевитье. Джере. Онна карби путер бувана бу атун чаннар атувир тюльпанар тан теннадахка биенера бутан ичугай доровай буваревит. Силистера бутан ичугай буваревит. Кёрдакка да онна нукти. Унюн онна огор бу севирдага күпкүк онна өнгө мекинине олус. Жарекен, бияқа еті керер бағыл сістебі дыраба? Ола, дырабылары. Ити өкіннен? Өз алда тұмылыттан. Эй, дыраба. Яғын ауырысылама кевес. Дыраба. Бастыдан тұран, кәләне әр, бұл бастығы сасқы бұра анығына. Онна әскәрі аңаддары бұра анығтары чуға ғабында. Манна студияға, онна студияны үтті ашалды, ина панасиынаны, онна бұл нәңа қаңылас ошколатын. Эти тестени агадалякка барабы. Мактал Александрович. Көдек хамамнык омук үйнәйтен бүлүгәр сага һөрегәр үйннәрәр улаган җол. Бунда да этергәл керәне үчүгәе төстүр каһан барар инникле. Анан көдек бу студияга үчүгәе атмосфераны Вона аура на кілядіге. Манду коробора ми піге сюдяга на стіну боробот. Вони ілогатір сеті гінде. Вопрос. Де оголор наукага такі кітто. Той дені бахлы кіне. Махтав. Олучі чугай бахы бар, Фарматович. Джара, Дима. Ото мін бям мненіем буллаге. Тох бябін чугасты технічіске өттінен көребін. Хэб. Антон, то Точно білбеппен, қандық тұқы едағы үлелейдбен, қамман инженер ендеке бара атабы кей. Олы шүге. Егіттен оттан кен тұттар кейгет Ларионов, мен техническай халаны хайынлар бікей. Бір дөді вақыт болдаға де. Болбатты. Оттан ән, Алика? Мен әме нек қыраты бұққылабын. Оларан культура әбеттер оғаны үйрәті өттігер барықпын мағырын. Ол камбара мен бейлі теметі, әге күрдің бұ керені үксеті әджер өтчат қаянда үчуай жон болуқыт. Керені керексер, үйләғі. Үксетер кей қаяндағаны кене қас сағыттан, туғы делеғыттан, оңағыр омғыттан арастаспаққа қаянды жуай кей олар. Жа, қанны ұлған плашаткаларға барғыты, қолығыр жа құтығылу үлене федералі университеті күтті үгіс осқолалар үлелен бұны үшіне үлене тарқаталар дейхе қасардан өптіру. Бігі бұлырынғыттан ағалан инновационный республиканский плашатка күттіпіт, онны кербіппіт, ғран ғылавы, бұйын бұ проектпытын зашиталықтақпыт. Бо мартига бігенекта бігеволана қатуғулу лен федеральный университетта договор дагамыт Сафронов Родион Павлович Тинерлиевит Хлопкова Жанна Михайловна Нурлиевит онна бизнес проект ПТР Хавсурин Кемелеспит планы биге техник камерачыбыт Заветна Мария Петровна Кемелеста үксүн кенекерде ихитте онны боголор көттәтәнгә бары бигерләдебит. Чешүе дүчона наука хардыгыт, сетиләр булар гәзәне кайт. Бүген бигә агылбыт бу чупаннар гыт арахме бәгә тоңыр бу кыпылак бу көрүңәре, оннар бу бүтән өрбиттәрдән, үсрәктән ген сурукта бу кимнәгә ордылар. Антон, биге берен әчеләр бит, технология рогар манаун буттыра. Үлә рогар. Дә олыс интригене оннар кашполун интригене. Әлеті түгірі тәрі кім өтінде? Технология жұтауғара оғыларға өптірі керек бұл. Оты де бұ корзинаға бар үшуға екен продукциялар кепсеққа. Бұ чайная роза дейін мен көрдірі. Бұ егер чай. Чай хөп. Әне бұл ана Иван чай бар, Дөлігін бар, онына тұқ бар. Тұғдай? Таһанник бар. Сақа һергер үнер булар. Бихиха барата бәйбиткене, барата бәйбитгер. Бәйбит хомиен, бәйбит хатарын диңрабыт. Бу молодестер гөр. Этеллер ди кихи бәйтин сиргер отыгыр үммет оннагар отом бу диңем келәхте. Моны үчүгәй бихиха бәгә күтү сүрүңәрәр ди. Бихиха ите килер исте бит дараба. Үтө күнен дараба. Дараба дара. Исте бит. Бұл нақыт кені ұл қолдантын. Ей, дыраба. Құлия атын көрін оларын аяғын түріп, бияқы бейбіке бірақын түрдетін құрдып болы. Алды шешіген. Бұл маңды көріне қабыл, бұл матта сколатын оғылыры, ұлтыталары. Мен осыған әрәдіністер болан біздің бұл қалас осколатылығын оғылыры. Бізнес
Бу курдук. Голландская тюльпаны амаңнай бігі студиябдігер көрбіт үйреттіктен итераға қоғантағысты бұғылақ. Де бұ, деден севірдіға ден. Қаған қомылы бұтай? Бұ хегер тоқ бары, Дима? Әте бі, деден севірдіған бұларың қомай бұппыт. Күйін қомай бұппытте. Оны қомайын барам, оғылар бәбіт қатар бұппыт, қая бұппыт. Ол адаманы севірдіғара болылаға де? Кені бұл қомылылар кемне қырдистайық болылаға де? Мені ұлдағаны таққадың қомай баққып болы де? Туғыттан, күніттен жылыттан көрілілер. Үксе күйін қомай олар. Оны ұжы сетен селегерен деп күрдік. Оны ұжы бәлен болыр. Бұ Иван Чайттан тұтан олар бұн, мен онына хамай чүгі әмей маңны хөбілі әбдемден тұққа тұғалырым бардан құрый бұқ көтті. Ол ата ұлан көрдік қасырданып тұруына, бұ оғылар аңардас құмұрынан әрі болбаққа оңырын баран кехей әтігер сейінігер қайдық жайырын өретен, еннекетін бағар әге әмчітті болуқ құтын әді. Тоқа тұтылара барда құрылды әдер. Сұрауға сұрылылар, қайдық ғаранек ғаран қынақтаған сұрылылар. Оны кем іспәті, көңілімбәтеме еғеке сұрылылар әп, егер әме сұрыптақ. Бұ егерде. Бұ қайдақта құрдық таптал етінен сағылданың ғолы бұт бардукциялары, бұ бігеге матта орты сколатын өрнәтшілерін үлелерін көрігіт бизнес бұланнары қолы бұр де бұ Иван Чай бұтын бігеге құрылық трастаттынан көрігіт тағыны тоғыры қомай бап бұт. Оны тұқпыт самай туғалаға бұт. Төбі ғырытыттан иммунитетка, сылайдаққына оннағыр кеғе ән настырайнен хочет оғақ болағына кен оны көтіғыр дейін сұқығынақ. Өсі бірі манна ұлы Сергей көрдім бұ. Жер астыр бұғылағыраға. Жер астырына борды ақпыт. Нағашы әлбақ, үлләрі ғылттан бұғатылы бұд, әнірген бақ кеге ұлылар. Мана оғылар бәлірін мен жүріктен аңлар атылылар. Түй, егер бұмен көрдіқпіне оның ағыр кені көрі чеппаныңыр тие барды бұ? Чеппанақ. Қатырықтақ. Қатырықтақ, онына тоқтақ. Сылғы селі бар, онына бұғыроскайдақ. Ол шүшігей. Оттон өсі бір интерегіне бұ мұйла. Көріңірі, бұ мұйладен ұрықтақ, онына бұ күпкірі кеуілетігер иджеген қайдақ барыр тұттон әп. Бұ әзімерін қайдақ табы күті, қайдақ бұлақтық форматының ұрығыты деме? Антон Бейхаванның спесиәліне тұқ бар формалар, онына қаямыд, семейс бүтін онына күтамыд тағары бұтын мұлының ұрығыты. Маңның үлелер ұлы сентірегіне болу олар. Қайдағы әйледайын ғанағыр? Үшіңе бай, аныры көлбақ саңаны білім, маңның үлелер жамын. Онына саңа бәм білбе тоқтар бұн дажа таван құрдық деқығапта, аңа тоқтары біл айрадыдым бәбір деқығап. Саңа қайсқалары ғыдағын де? Де олар күтін қайдақ көгілі өте, директор боларың бұғынан, Антонин Мафиевна, бастың үнен проекттары қайдары номинация бұғытнан, білетерінің құрдық? Бейгет тоны олар бұд, сколобытыр білген хет тоны ағыз оға өрінер. Бұ олар бары класта, инновационный проект барыты кластарынан үллерілен. Бұ сатабыл өрек лаборатория иінен барар. Дене тәбет инновационный проект именно по биотехнологии, оны агроинженерия ден. Сәп, оны ты кластарынан үйде әдбә өлілігіттер, ол өлілдерәттін бұ құрауын сылынайы, разработкаларын өрек жылығыр тұттыралылар. Оны, конечно, олар бұтын стимулы бұд, бігері бейт, ол күддік Игорь Дмитриевич Кычкен атынан именной стипендията балылар. Оны бастың НПК-ға, научны үлілерге тақсыбыт, үлілебіт, сылғы үлілерінен әлбәқті білі бейт, олар бұтын қаянды білейте бейт. Оны тұн паслен зонуққа әмме олар бұтын қаяндығыны итіндік көрдірілің тақсыбыт бастың өрін әчіпінің қаяндығыны білейте бейт. Олы жүгейді. Бұл ба тоғыттан бәті үлеті сығыналанынағына, оны бұ бірегеге олыққы местетін бұллағына чақтшы дағыны күні түйіндерінер. Бұ бігеге де олар үлелерін көрі бейт.
бо мин телегилир осколам, матта сама ингем келях чея, ұрасана чеббік тұрук ден. Бо дені растыр қомуыртығынан сұрый бұд үлелері. Түмікке кәлені әр бұрағынығынан, оныттон әге дойдығытын таптыр, сергетін оқытын таптыр болан маңнык үшуге өленнен жарттанағыд. Ие дойдығы беріне дейін қайтығы дегіне демайын. Антон, ие дойдығы беріне дейін кехи түрәбі дойдығын қарыстық тақ, таптық тақ, кенет ұғығығар оқсуғығы бәлем болық тақ. Ол үшуге. Алита? Мен ғада тақпында тағында бұл кехи қарарда аттан тақсыр патриотизм дейін, онына қаспенде кейі қанек бар болықты. Молодестер. Олар онына кәлен ер бұрағынығынан, әге ұчталар елер болағы тұттан олар күн күбей елергет, білеген маттағы көрін олар олары бұл, онын кенерге әғарды дейді қатынсеп. Кереді біт. Аңдай дойдақталар күннерінен, сасқы бұрағынығынан елер бітін, әбәйлер бітін, далбар құдықтыры бараларын. Бұл сасқы бұрағынығынан келен ерінен істеніге ғаделейбіт. Бұл еға мақтана бұд, онына бұ күрдік үйелеғы үксете тұрын құру, себекке құғағының аңыз, жоңғы сәргеға үйріте біләқтен үйелеғ үйелеғ болын. Иккіз бүйгі түймәқпітігер қатыры көрсі өкпет, онына келе пастыр урбанетігітті біс өкпет. Фирбитин салгыы табыт, бүгін бігі студия бұтыгар қаңы тағырдағаны самай сырды кәрі бірағынек, чүлпан себек кетін бірағынега. Оны таңа бүгін бігі студия бұт өссе самай меннеге сытынан толла. Бұм мәтәлләқ келептір. Ола бітер намылуғын бартыға нәлігер қағыздасылын Урбанит Елена Ивановна әверстава самай меннеге самай иңемтеләқ келебі астан жон сәрге мақталын бейребенілар. Бүгін бейгі студия бұтығар, бұ Улақан Расетағы конкурсқа метел ұлбыт келептір, оны самай меннегес бұраңықтағы торттар, бұ бүгін бейгі студия бұтығар кәлелер. Кенелері самай сылас, үтве бағын атынан астан тағарар Улақан кәлектіп бартыған бекәрінеті. Жоңғырғаға бартыған келебінен білдібіт Улақан Өкеннәк түйірін тірілдеді. Кені халай әтчіта, білілік апшественіца, ағастағыңа түйгін бастың, әлбіқті ғайстудың министерстебетін оның конкурстарын мақтал ғұрғын ұлбыт, бігі ұтықтыр кейбіт Еленованың әвірстападарова кәлін әрбір аңығынан. Өтегілінен, кәлін әрбір аңығынан, бұ түгеннен туғанымын бұ республикабы үрі ұлыспатын, үрі үйірі көті мүшелері әлжін. Ленавамна, бүгін жа соғыдағың болу, бігі студия бұтығар қайдақта құрдық бұл себетке ғаға болла. Оннық, қырсығы бай. Оннық, оны тәне ән жәрекен меннеге стуарттарын онына келебін. Де білігін көрдірің, қабиғеге менағап пәтебет бұл мәтәлләқ келептен. Еленованына бұ бартыған бекәрінетін келебі Улақан тавары ұслуғы геймаденгі Улақан лауреат бастық істепенін ұлан мәтәлінен берәмміде жәп туғы іс қоғаннақ туғықтан қайдың ғолы біт келебі, мәтәлләқ келебі. Бұ бігі бұ манна әті конкурсқы бігіні сентябай ғылан тақсы біттіра Россияттан. Бұ Россияд дүнен международный конкурс. Оны еміннеті қарайуанна үсігі қолабыра проверкалатылар, ол оны үстігіл келепетінлан тоқпар биохимический анализтарын, минеральный анализтарын. Оны тағанан, как личнес, как руководитель, кейі бұғытынан бұй менен қолабыра олыра сергер, түхі тұғалақыны, түгіл әлігіні, помимо бұй үлен тағанан, апшестерінің орысқа бұ, тоқпарын бартын қолабыра тоғылағынлар, бұ Саха Херин Республика тігір бігі бұ единственні, еті ғоғытық, еті отбор асты бұд. Жамала дәстер, Улақан әтергәділі ұяғына конкурс. Мақтал. Оныттан үләғі жүз қоғының бекерен. Иті мәнеға болбатақ жақчы бұ аңырдас астырын тағынан әнісі білгелі ағып шестивініце болағын. Күйі бұрағынегар құрук сәрі келебін оңырын бітірәнерге біләқтейлі бік кетті. Оныға. Иті үш солдағыта меға сәрі бітірәнері тақсыға дебіттіра ұшысты болары. Оны бұй еменне бігегі кірдіғасынныр бұтығыр ұрыққы сәрі ғанағы келебілені ванны астығықын сөп түйден тақсан меға сөбелеттірі әдебіттіра. Оны мен ием ұрысығынан, елем қолыр білен тұннаға біті болар дебі кілі, сүйіс бір саға болу әті. Кені ұрысығынан оңғылы бұт ол сағаттан өйден қалбыт ұрысығынан келеп астабыдым бастан. Оны ол ұстолға жәмін, онта сылай еті ұжы традиция меға. Сылай емен бұ келер бір ағыныктарғар ұстолларғар бұс қолы келеп астан беребін. Оны маңнық тұтан барандар бұ сыт
тын беге ого саспытын санатар. Кырчык таган бегеманны келебе хан келбеп бүтәден. Просто дохи бүттараттан мен наха астыны бербүтүн. Уедейда анда кыттык сотой буем кен отой халбата хен ордак бүттен үй бер хадер мен иңерен иҗаҗыр бүттен просто ден астынмытым. Онны гәсәри ке мен әгә килеп, моны сәри битрәннәргә боско ити күн берилләре бәтеме. Уелер султалах. Дебилеген коллективкер кыз үлеттәк нилене бана. Ата билеген коллектив бит бигене онтан таксы үлеттәк бит. Антон основной үлеттәрем ите үз келәк бит, ондык сөйләр по договору үлелилер. Ол Антон онна сайм улахан сети хибиттен бұқылы бұры мен үлелі бітті маңандас келепке құлпы системынан 4-дөнче сыл болды. Антон урбаник бұғытынан үлелі бітті мұжы 13 сыл болды. Онна хам улахан сети хибиттен тұм бұ, бәбіт бұ отой үппітінен, қапчыбытынан, он ағыз сыллаққа 100 квадратный метрлік пекарникілер бүппіт. Тутаңыт. Тутан. Ты. Бігі қолыбыраған бастан тақсан барымыт сетті 10 квадратный метрлі қолелі өппіт. Ол онны ол мағағынна ғаты, пекарнила ғаты, кондитерскайда ғаты. Онтан біле тәнием мүт, ол атам мүт. Сенбе савременні оғыз болуқта ақпыт, кәнгекте ақпыт. Сенден он отой полностью благостроенный дия тұттыран келдерді бітеді. Отчетігір оборудованияға теме онның аңғылы болаға дей? Оборудование де аңғылығыны бағарамыт. Бұл рен предпримайстыва олахан бизнес планы оран келдер біппет. Ол бизнес план бұғытынан онтон 1 миллион нағы оқтыры дегенен бұл бұппеті. Гынам онтон бия киловатт. Бұт күйен тейбет. Онлық болады. Енді ғынамын онты ол бағым қоту ол бағар бұты қоқпытын кәйініл баты бұт күнен барамыд. Бұйыл сен бес саңа оборудование кәлі. Бұйық айты келді. Елін бәріне бағасты істек қадыр оба. Істебіт. Үті өкін. Істебіт. Мені қорапын. Қорапын. Кере ұрыпын бәліппен. Мен күнгі үйдер көйлерін Иваның мұны кіра телевизордан біші біті. Обыз шығы? Передашы бол бұта. Оны мен наға бұл қойын істі біті. Оны біші бәскі тақсы бұтын. Обыз шығы? Біші еқтін бағыра бұнген. Оны мен кені меніге састарын ағыл ұрабын күн бүгіне өрді. Ой, олы сен әмтелі ақ меніге? Наға, наға, наға меніге, скелеттері наға меніге. Торты сөйіппе саған жылға. Бұяқа хенде кәлі әжіп кетті. Кәлі әңілі нам кәлі әттіқсі әжіп бұда. Бөпечка. Бөпечка бұғыта арас. Арас фигурнай барыта бар сілерге. Күрдік тағаны. Бұяқа мақтана бұд. Мақтана бұд. Оның әті күндісті әші бейті ән әппеккер. Бұяқа бұ қол бұд ұтам мұд. Миндальный шуфон денді. Бұ күрдік Лена Ивановна. Тордың көрдірі біт. Де бұ бірағынник иннегер. Біхеге елер бітігер, кіргіттар бітігер, коллективке самай үшуе біляк біт оттан чайы кітті ити торт. Бұ тұқтан қайдағың қалымна? Бұ манны студияға мен еқі бұ бүгін икі саңа көріңнері ағалан олар бұн. Бұ икі тұғынша 19 сылға бастын кондитерден бігі номинациял бұп біт. Икі тұғынша оны ғасылла қаты конкурстарға жемін гран-при болып бұд. Онтон бұлырын бұ специалны әті асыға кәп сәбетім Сарданы Николайден кондитер кістақ бұн. Иті кіз әлбәқ өрақтарға өреттірі бін. Оннан қаян бұ миндальный шифон іті натуральный лимоннақ. Натуральный миндальный мұқағы натуральный лимонный соғынан оңғылдар. Үші баямтаннақ олығын бұ саңа оңғықтар бұттемін іті көрдірі қалта бұтым. Оннан бұ қолы бір күхіл жерекәні көрі қатшы. Көрін? Бұ баллағына мұсывай торт. Әмі сонын де? Сонын торт бұл мұсывай торт. Бұл, конечно, торттар оңғылары қолыр мұсывай особенна үлелек соғыз. Гынан баран итінне әмі отой натуральный продуктары тұттылалар. Бұл сырны сливашны сырдақ бәті, онына шоколадны бисквиттен оңғылар еті. Бұл күрдік бартыған келебеден жоңғы әргеға бігеренер бекәріне бүгін Андрей Тажақталар бұрғанеттерін көрсе, самай меннегес торттары, кекстері, келептері, астыр, бұтығынан халге кәпсе ақпыт, оттың білеген ұйтылары қол бұл бұдыр аба. Дауырым. Әте өкіне. Әліне, елені дақтан айға дүлеқтің бағыра бұд, бейі бұл бекәрінесін тұтутуғар үлін әспеппет. Онтан ұла бұл келебін, маңы қораққа Коракка. А, жылу жұқысқай кораттыр бұл. Құрыс бақанаттай технологи білер. Онына құрбайын. Үйдеді мәхі. Туақ таварытпын мекелеп, бұғарар кегені күне қауқыт. Туақта тағылы әжі өтім шөйі бәрі көз жүбіде. Мақтанайсын бағарабыд
Бахыбалбайтен тутачы боллағын ди? Идет. Отчоғына жа күннеті ән бұ остолғар бартыған кілебін. Амсаяғыт, жекергеннен сейгіт боллағы ди. Олыс жүге. Көрден тұрамыд деді. Мақтана бұд әйеға, мақтана бұд. Тоғы көрден тұрамыд дейлері, Елена Ивановна, манна оқты әйге бағыңыз? Бігі келепет мағыныңыға келер көріпкі. Гынан бұрын ұттым білген құлы бұра, ән меген ұлда дейді біт бігі құлы бұра кейін үтірер кәр бұд соқ. Оны үлелер мағығынныр үлелер. Гынан бұрын қачыстываны құлы бұра білгенше жұннұр вкусовой нючалайттаққа ас амтана отай олыр еді. Оны құлы бұра әдәрі поколение особенности. Қаддары білі барта правильный питание деп курдук келеби себеппи тугар албаппы толунду тор кылып бурети атын кели омуктарастырын кылып бур үлү хелдерди олунду тор кылып бур мени битим боллар буна туранне мен кылып көрөн олур бун бастыраспын бу хайти көрөн олур келеп кетер кылып бурети мен келеп бер хитинне 1 грамм дороо тибет 1 сука крепка грамм тибет дороо мен кылып бур нормативин төхө кутулларын билебин в основном атынын оңуллар келептер бу батынын оңуллар келептер кылып бур кихи үйігер ошоғыстырғыр тоқты құтталары соқтар. Икестен кейі құрттар керенлер келер өлелі әбәттер доғы қылеп құрдық. Бұта чисто технологиске сәвескей сойыстан әді жәр рысыбым. Әті төрден ғылды үлдетімін дейтім. О сағаны құлығыра мен өрепет рысыптар бұн, күн бүйін ғылы оны тұтығынлары бұн, оны ағдығына ноты өлетебін. Ол егенің әмгелі ұнаттың дұрубай халық болады. Анлық дұрубай халық әді. Чақчы, үлені бәріне әмбеян бұл қолбас сетемекер ұтшыларға әбеске кемге үлі әбет үлен ұппыта, ұлған бұл бизнестер ергер ұттың тірек болады әді. Анлық бәрі болады. Әбеске кемге қачысты ба? Знак қачысты ден еге мен ұнық белелі әкетті. Оны обязательно знак качества ол сағаттан біле етілдейбіт оның көбі еге. Оны отой мен түхәрбәппін. Оны бік кәпікілі барттаған келебеден бұл мен сирейім. Қолуыры серебін кетті дейкпін, отой бағар баппын. Ол еген еті асы кәме передача әппітін бағалысты мағығынлар бейіні күтті өлелігін. Масыны күн айы сілджер, өрі білері күн қолуыры кәлбәппін. Оны сасырдаттан күн айы манна бар бұд. Оны еті келеңнер, бәйлері боланынлар аттылығыр, олар мағығынлар күтті кәпсетенлер. Ол мағығынлар қолуыры зықасты атақтырына, олары күтті жебі өлелігі біт. Атақ, конечно, реклама бұд өдем біт барыты бар. Инстаграмыңы Хлеб партизанский ден бар. Оны тұн тапталынан, үшуғай ханаңнан астыр боланғыт меніңес боллаға дәскіт. Оннық, кейіға тиімді, оны тұтығы қолуыра. Доға хлеб құрдыманның бұстың дағыны бұғарайан қалбат бекі деп біт. Отаятын болады. Самай еңімтелек, самай меніңес дұруғата хуақ ағытыңнан оңғылы бұд келеп, бұм намылығын бартыған келебеден атырар бекәрінен самай менегіз келептірі. Мәтәлілі келептірден аты бұд, бігі бұ Россияға бастың местені ұлбыд сақарын бартыған келептірі. Салғы бігі рекламаға тоқты бұл кәніттен кәпсек біт, оттың Елена Ивановна телефонын студияттан эфир кәніттен беректің әйеға дердек бітін әп. Сасқа бұрағынығынан күнді бір дойдулақтар бұд, бұйылғы ғыл, бігеққа сасқа бұрағынығы, өсі ие дойдуға біріне ғылынан білдірілді. Оттың боларын күрдің сири оту дойдыны кеге барақсан аттатар. Бігер үспілік әбітін, чолан, намылуғын, бартыған нәйлегін, аспыт сылға бартыған келебен, жақчыдағыны дұқсынлық аттатты. Бұ салаячы Елена Ивановна Эверстова бартыған бекәрінетін продукциятан аспыт сылға Илін Сибирге ұлақан бұ табар өңілерін онына бастың табарден ұлақан конкурсқа анал күгіл көміс мәтәл қағайынан болбыта. Бұ әйгіңі көріғыт геммаден ұлақан есқоғанна құрықтығы. Дегенен олын көрдіққа, Елена Ивановна, білген әге же кергенінен бұ бизнес кет болады. Бияқы Путин әметінен ашығай қайысқалақты же керген бизнес айынларыға. Кеп сей түсірі бағасты? Оттын беге етесімені бизнестен шөйбай проект құрдығы орын бұт келбеппет. Оны әне непосредствен ұты бәбін күтті екі қынатшыттарым олақан олаттарым үлелелдер. Олаттарым үлелдер. Оны қыры олым қамағаттыға бәті ғыл. Постоянна қолы бұра мен соқ болық біне кені бар болар. Четіндік сол бұғын әлейбіт. Оны техника түне, оборудование түне, мен қолы бұра абсолютно тұққадағаны төбем өлді бәді. Оғылыр ұтай қырадықтарттан барды сығанна ақтар. Енді ғанан барды бәлдері чүкілі
Он оттон джекерген бизнеса боларына неге джекергене сомоғылур да боллаға дия. Бары бир вопрос, бир қайсықа сетихиден. Он тендетенде мен қолабыры сеннер бен бәс класстан тақсықтарыптан тәбестенгі бігені күтті үлелігелер. Оны қолабыра әбіхәт ол хағаттан бігі отты семейін әйтіндік тоқтыры кәпсет әбет, бара олары күтті сөбелі әбет. Оны бұ келер келдер біт қылаттыра, үлелі әбет қатшылары күхін төлінен. Оны де бұ ұскола керет таңыстарын ұлыналдар, бәлергер надалақ. Малларын ылыналдар. Олысы шүгей үлелер ке, үлеттем, жоғыннақтық саналынықты ақтен сананың ерері біккен. Мен мұндыр тұлқы? Онтон, өте қолыбыры сен күйім түрдіс кластан тұллана қатабыта. Бәмен қағын үлелі бенден, оны телефон ұлығына бағарар әті. Оны телефонын үлелігін бейді ден условия тұрырылдан бұлырын, деп о, ақылтығы тағар қысан барын үлелігін ол телефонын бәйден қатшыттан атылған, просто кені құтты жылақ кейіс оға. Бұл мала жәхе көр. Онлыға. Үйте өтімек. Бұл қай тейлер келелер, дұра боларын? Дұра боларын? Істебет дұра ба? Дұра боларын. Бұл өтін кәлінер, бұл Ити староста, білген общественница кеге, олуғын олус интригене болу. Ити қорғылы абып біттетеді. Оны тағанан үссін хелекен общественный сәбет бірседателіғын, олусқа болағына, олус общественный түм сүйтін сәбетін челенаған. Қайттық береме болағаны? Отын, кеге олар олығыр сен бір қайдарғынан барытығар алтығар болады. Оны хен бір қайдарымының сағылан ордыққа береме көстір. Ити рахырды нин күннерін ұйтан субботын үкен бе ғақыттыры біккен. Итені баратыр коллективіні күттавад бігеге. Бігі коллектив ұтопсынан тоқ бұғайы. Отай пшестіміні үлеттен коллектив бұт, отай қалсы бат. Спортивін ай күрек болуын, саңа жылдағы көрдері хүннер болуынлар. Баратыр қолу бұра итені күттамыд, гран-при дала бұд. Еккес үйіс деместі бола бұд. Қолу бұр үленен әрі үлі хүйбәкке бет. Етінің барды ұлды күтті қаты бұд. Оны әйгін бұ ағымал санала ғұрбанет бұғытнан әме білін әлері бет. Қолу бұр намнағы бұ оғы жетігер саңа жылағы белек. Бұл батты. Аны бұ оғылар кемемет бұ аян ұрыс көтігер үктір тақтырына же әлбәғ олға жекіргеттірге Қолыбыра бігеге бұл ұрбанет предпринимателер болыры қайдара бардам, күқта, қатсала құрды көйдер білет оғын сыларға не көйді біл барыды. Білігін боланы бизнес үтемесінен общества қайсыда. Оты мен бен тоқпынан осынан олық барыта қатшынан кәмейдені ұқтақ. Сөккетті. Ген үйді біл лақпын, мен қолыбыра олыры сербер, тұғыры мен қолыбыра бұл манды кәлемін бәкәнін арынан үлләтем. Бәйбір қолуыры де тоқпыр қатшы семейі бар қатшы келдері бен мен мантан. Мантан бе ағаң таңынан олыр бұд. Отчығыны мен өттіпіттен әппетіме бар болуқтақ болады. Олеген қолуыры мен төхі қылларынан, еті қолуыры қордары бәлемін әбейін, ансамбілдері тәрейсі бейін, қаннары баран күттіпін бары тұғар етіне абсолютно бейді кәпек албаппын. Ис санабыттан, ис дуабыттан, бәбеттен тақсары оңыра қатыпын. Олеген бұқа Ән үлің бұқұрдықты ғарылақ, оны ғамай жүгейі сұрдық ғанаңнан астам мұт келеп, қаяндаған кефетігер сейінігер үтеннен жайар. Бұқа ғайты керер істебет дұраба. Үте күнінен? Үте күнінен. Дұраба істебет? Дұраба бары күтін. Келен егер жақталылар күндерінен ғардалибейін. Мәлгенімі? Бұл Лена Ивановнаны сетихилергінен ғабделян тұрам мұт бігігі үйәе бүлілер кен тұтта өт дәйінлен. Ау, мақта. Аха. Үйәе бүлілігі кені келебе тейіп біте дұ? Онда, кені ағата бәйті бәтерән әті. Аха. Маматынан құрук, наға иллә қыджалларын бігі көрі өтшіпіт. Үйәе бүлілігі дұлады. Ағам түрді Аха. Селена улык мандык молодец, улык индики дәттүбет, улыкан титихилері бағарабыт. Мақтал. Аха, онда
Бу тилиебин кандык магазиндерге кирерин этерин боллар би баран ызыгайып бит. Ага. Ити онда эң кытта лишне бемемек би сыясын багарабын. Эдетем ага. Ити студияга телефонум бар болу. Студияттан улаккан түсөп, онун үйе бүлүүгө одноклассниктер группа, кыргыттар бар, телефонум бараларгар бар. Онулан ити кылуу студия бар, телефонго хитинне WhatsApp тахпын. Онун баасты сурюу кутун, эриякатен сөп. Олата агам үйе бүлүү бүттү үлүн. Агам үйе бүлүү балывиядын горилештен эте. Сери битирен. Сери битиренне, онтон мен кытта сүйдүм, эми өлтүн кенне сүйдбеттен таксалы хыжыбыта. Агам бараксын онтон иден дойдутор көмпүтүм. Онун серим борун булан олон нече бәтик сытар. Ота, конечно, мен хамактанабын эле ага бар. Бу келер бу кырдак бүттен бейни такайын лөтөн доктор эди. Ол сагана окул бур оттулар хок, мускелдерене, же кумуяна. Сетте олақ ғылғы ғымбір бе бары көмілі өреті бітті. Ұнық болаға де. Оның келерген ағылған мақталлақ бүндіріп бүттір бәр. Олата ән дүгінгі тетігер кенер ұрылары бар де. Ұнық келер ұрылары бар. Иті самай мудырай норуат отты кітайдарға бергені тей бары біт. Ән бүгінгі тетігін бұ ән тетігін бол батақ бұ ән түріп бүттір дейді Лерман, ти уйтта дия, Жукускайга ханна бар екелебі? Жукускайга тетететем мағағынға бар, бұ қылыбыра кинотеатр Лена тағынан. Оны токко мағағынлары полны сүбалдар. Токко мағағынлар барытығар бар, оны күттар одной поле дейін мағағынға бар. Хити мағағынлар қылыбыра көрі құтын сүп. Оны уйтыққана да дұ, бұн бартыған келебе дейбін дұ, құрықтақ болын? Ити, мен манна қалбытым салфамын көдір бүтімде. Бігі келеппі тетенек специалны ити марк бәвет, марка бұт сұрылы әдер. Келеп партизанский ден итеме специалны закастанынан оғылу бәвет. Итінік пакет тақ бұт. Итінік пакет тағы көрі құтын сүп. Отық, ут итінеге Хлеб партизанский ден. Он нормально бекерне килеве. И тенне хамай бу инемтелях миньгес килеве. Ким не хонроллар кенер телепендера адрыга бар. Дебенюк булуққа хэп. Беға иты кирер дараба. Дараба дарон. Истебит. Ага, бу намтан кейдебит. Ити окунен брахангинен. Ага. Бу калэнни хэр андойду жақсалдарын күнінен. Беге бу бидой жулақ бутын илені ваннан эдірсті ваны. Онна нан тетин сақылды эфир истәчилерин бүтүнү агардалибит, дуробай болгондар, жолдок болгондар, эмнеге булганнар курук тола турдун. Байбала. Макта. Ага, Елена Ивановна менен Бехиреттен рукуттан билебит, кини нахарсыздык, биге индивидуалдык предприниматель, атан урбаны жактандар түмсүйлөрүн түмөн вокалга даганы, тогбар кыттары өле битигер, конкурстар бытыр, теңе кыттыган, күйүштөмө өйөбүл сүбө ама берер. Анын бийкинен нар кен туттабыт, онда кини индик үлөтө курук ситилях болорыттан үйөрөбүт. Багыбаларың. Акта. Лемам, же келдик тип кетинен эге кайда кыйнан агатый. Аңардас бу үлө эре болбакка кехи чугайдык сынынар боллагына таарылах болот. Анык ба. Ата бийи во-первых, коллектив дер отой нага эйлеп бит. Бо коллективим вообще эдер коллектив. Орто сас, отут, отут пес сас. Тебе курду коллектив тахпын. Онна бара нахачу ду обсетыл булабыт. Тебе лепи кылы олок кылым бир арахана. Оксу да бар болон сөп, юлю күтю да бар болон сөп. Онна бир кей курдук тора турбак кабыт, бары көмілі осу хаты бит. Бо молодец. Отто онна теп бетім курдук тох пар мерепиатия кытта бит. Онна сыл түмігінен эбэхэт корпоратив тыба кылыру бих бэбит. Хитинне бихи бу бартыхан именна мағыннара, бу пекарня коллектива бары бирге түмсенмит. Ите аян мағым болуын, клуб мағым болуын, бары бір көтіп сені бір кей құрдық. Бәд бір күні оны беребіт. Бастың номинациялары артты күт. Оны бәбітер отта падарықта бәді бәд сыл түмігінен. Оны шөй бағайтық оттан бәд сыл түмігінен түмікті артты бұд. Олы шүге. Оны сыллағы тен әлек күннерігер, бұ құлывыры урбаниктар күннерігер. Біз айтынна жонырбын мен нағырадаға түйәттейбін. Үлелебік ке бәд үлеті көстіқтәқ, демін бәд нағырада түйәттейбін жонырбын. Үле кемегер? Кейлі хүджер кемігер, күхтақ хүджер кемігер сыналаннағына инникеті үрістушуға өтіміктер болған. Эгі өсі бұ бизнес скулалар кітті Покровская кітті, нам бизнес скулатын кітті үлере бік кітті. Это қолы бұра Покровскайдар кітті бұлығының бизнес экспак әлі әдемін етенді договорды өсейіп біт. Етенді мен наставник бұн. Үшуге бағайтық пішені оңырыр оғылар бағалар етенді. Бұ пішенілер барты үлінен. Оны бәлірі лилерінің ұхыддан ұрылыр. Наға чүй бешені лақтар келері кітті бігігіті договор түйесемет, келерге как бы наставыны күрдік бімен. Ото сүйбе амадейбі күрдік. Оны тағына онтайты түген көхін нағынатын бігім партизан школы бар еметі.
туамит сюбене, а намалан химбиркам илхасады бит. Бен дойдум баллади. Оннук. Уэн олус дойдум сах киеги, этергадлы сири дойдуны кихи ааттатар. Онан кулапыр бу аспыт ихыққа ленаванны эн бу тарихтен горнайга анал бири солоқтан бастың олон кохыққа морозильня камера варан тұрарды. Идеттон дойдугар беренин, дойдугынан кен тутту үтюе түмігі дек қойып болады. Оннук курдук. Инники баланнарын? Вот эти индивидуальные бенетти, мы берем те институт образования Адамов Гавриил, и на кентиях то ли лягнеребит, олон сеннербин, холовра киллер темен, киллер баса наларин кини истивите, сурием бирбиттере, она дальше бу бизнес именно тёрдё тёбе тёбу стабакка, салганам бараран тугор он нули лягвин билигин. Олсчве. Жактар жолдин, эн хане картугой, эн ситихилер жактар гин улахан джекергениете болаган. Ортодой дуга бу жактар барахсан анала жолу тугуй. Жактар жолу ден анала ден кини бәтін дохуюта, астыныта. Бәтін холовыры ис тургунан улынара, онны оннук жи бәтіттен тақсыры берері бу жолу дегану. Онын күнді кіргіттар жолуақ болуң, олыққа сетихилақ болуң. Күннеті хеге үлағатеттен, дегергенеттен тапталы, болғымданы ланғыт, олығу өрінден көрсің. Келенер брахнигынан. Брахнигынан, если ты будешь.